Hola, ¿cómo están? Yo soy Yushi y bienvenidos a esta sección de La República en la que hablamos de números y música, es decir, de las cifras de la música. Hoy les voy a hablar de 5 covers que, creo yo, han superado a la versión original. Puesto número 5. La canción original es de The Police, la banda de Sting, y se llama Bring On The Night. The Police es una banda tan importante que cuando en el 2007 y 2008 decidieron hacer una gira, porque se habían separado y decidieron juntarse, solo en esa gira recaudaron 360 millones de dólares. El cover se llama Tráeme la Noche y lo hace Gustavo Cerati. Hace parte de un álbum tributo a The Police en el que Gustavo Cerati hizo esta versión con Andy Summers de The Police. Esto es Tráeme la Noche. Cuando Gustavo Cerati murió, acumulaba una fortuna de más o menos 8 millones de dólares. 4. The Man Who Sold the World. Esta canción es original de David Bowie, que cuando murió tenía una fortuna acumulada de más o menos 135 millones de dólares. El cover es, por supuesto, de Nirvana. Lo habrán escuchado en el MTV Unplugged. Nirvana tiene vendidos aproximadamente 75 millones de discos y cuando Kurt Cobain murió, tenía una fortuna acumulada de unos 450 millones de dólares. Un dato curioso es que cuando David Bowie escuchó la versión de The Man Who Sold the World de Nirvana, dijo: "Me siento muy honrado, no puedo creer que a Kurt Cobain le guste mi música y que haya decidido hacer una canción mía". 3. American Woman. La canción original es de una banda canadiense que se llama The Guess Who. Esa canción alcanzó el puesto número 1 en varios charts y los vocalistas principales acumulan una fortuna de entre 14 y 15 millones de dólares. El cover es, por supuesto, el de Lenny Kravitz, hace parte del disco Five y Lenny Kravitz tiene una fortuna acumulada de unos 30 millones de dólares. I Will Always Love You. No mucha gente lo sabe, pero la canción original es de Dolly Parton. La lanzó en 1974. Dolly Parton es una de las artistas más importantes de la música country. Para que se den una idea, tiene una fortuna de 500 millones de dólares. El cover es el que han visto seguramente en el guardaespaldas, el que canta Whitney Houston. Solo con esa canción, solamente se acumularon 33 millones de dólares. El guardaespaldas se estrenó en 1992. 1. Twist and Shout. Esta canción la grabó originalmente un grupo que se llamaba The Top Notes. La escribió un hombre al que contrataban para componer canciones para otros y cobraba $50 por cada cosa que escribía. Años después, el cover que ustedes han escuchado es, por supuesto, el cover de los Beatles. Los Beatles, al día de hoy, siguen facturando aproximadamente $100,000 por día. David Bowie acumulaba al momento de su muerte una fortuna de... No me acuerdo cuánto era que acumulaba David Bowie.